Lisholani. Waarom bly die duif dit sê? Lisholani lelo juba. Lisho lingabe sanqamuka lithi amdokwe, amdokwe, Waarom sê die duif dit? Bly hy dit sê oor en oor? amdokwe, amdokwe. Lisho sengathi liyangibona ukuthi sengilizwile. Ngililalele. Lisho sengathi likhokha isibongo sokuthi kade lalisho lingasangalameli. Bly dit sê asof hy sien dat ek hom hoor, dat ek luister, sê dit asof hy wraak neem, dat hy al so lank koers sonder dat ek ooit daarna luister. Lisholani kabuhlungu lingikhumbuza kude. Waarom koer hy so vol pyn, roep hy so vol ver dinge vir my op? Lingikhumbuza odadewethu abalinde amabele kwela kaMandlakazi nabafowethu abacuphe izife emafusini. Herinner hy my aan my susters, wat wag vir die koring op die lande van Mandlakazi? Herinner hy my aan my broers wat wippe in die veld stel? Amdokwe, amdokwe. Lisholani lingikhumbuza oncazane izinganekwane zogogo asebazithulela. Waarom koer hy so droef en herinner my aan Nkazani, die verhale van lang gestorwe voormoeders? Lisholani lingikhumbuza umcaba, izaqeqe nomlazi nesithubi. Lisholani lingikhumbuza amasi engangiwashiyela ngubaba uphondo lwendlovu. Waarom koer hy so onophoudelik en herinner my aan ons suurmelk, die romerige Onkaba, dikmelk en bies? Waarom koer hy so droef en herinner my aan my pa, Pondolo Ndlovu, altyd het hy vir my suurmelk oorgelos. Lapha kulindwa amakhekhe abhakiwe. Kuxoxwa ngezithombe, ngebhola nomqashiyo. Abafana badlala izimabuli namaphepha, bagemana ngemimese, ngenqindi nangezicathulo. Maar hier waar ons nou is, wag ons vir buns wat gebak is. Praat ons oor films, sokker en onkahisho dansery. Speel seuns albaster en kaarte. Jong mans slaan mekaar met vuiste, messe en skoene. Lapha kudliwa amaswidi namablokhi eqa. Hier eet ons lekkers en gekleurde lollies. Lapha kudliwa ipapa Ons eet nerayisi. pap en rys. Akuklezwa lapha kuthululwa ibhodlela. Hier melk ons nie in ons monde nie, maar skink uit 'n bottel. Hayi kungcono lithule lelo juba. Ag, dis beter dat die duif liewer stil bly. Ngoludala asiyokuphinde sidle. Ons sal nooit ooit weer eet met die ou lepels nie. Sakubona sakubeletha. O wee, arme ons. Sakubona sakubeletha.